Ludzie mnie oceniają od kilku lat i co mam się poddać? Nie ma szans, ja będę rap grał bez znaczenia, czy ty pionę mi dasz. Możesz pierdolić, że smutny znów robisz z ciebie idiotę, bo nagrał kolejną głupotę. Ja nie będę przejmował się twoimi słowami, podążać każdy ma prawo swoimi ścieżkami. Dziś widzisz tych ludzi, co nie mieli sił, by do przodu iść, są zmarnowani, cię wykończyło ich. Wiele z was wkroczyło na ścieżki zła, bo mi już odeszła w siną dal. Więc nie zapominaj, że to ty jesteś kowalem swego losu i tylko ty sam obierzesz cel, jaki byś chciał. Nieważne co na to koledzy, gdy zobaczą, że ci naprawdę zależy, zrozumieją, że czas by cię docenić, choć nie jesteś jeszcze najlepszy. Trening czyni mistrza, to ci smutny zapewni. Thank you.